2015-imi ukiup timersullammaani toqqaaneq Ilulissat Timersortarfissuani sapaatiummat pivoq. I-69 pingasunik nersornaatisivoq ukuusunik angajoqqaat kajumissaatisipput sungiusaallammak Bent Petersen I-69 kiisalu ukiup iligiivi I-69 U14. Toqqarneqartut allat tassaapput neriunaatilik René Abelsen 15-ileeqqammersoq, peqatigiiffileriallammak Michael Kleist suloqartartoq. 2015-imi ataqqinaammik nersornaatisivoq Gunnar Skov Ilulissaniinnermini timersuutini assigiinngitsunik ingerlataqartarsimasoq, sulilu suloqarnermik ingerlataqartarluni. Bror Madsen suloqartartoq ukiup timersullammaatut toqqarneqarluni. Unnuup ingerlanerani ilisaritsisarpoq Jens Ole Nathanielsen Gunnar Skov pillugu ima oqarpoq. Inuup ilisarisimannittup ilaatigut Gunnar ima eqqaavaa: Angutaavoq isornartorsiugassaqartilluni ajunngitsumik siunertalimmik aalajangersimasumik oqaasisartoq. Pattaatilaarniartigu. Hallo, alle ilulissarmiut. Jeg vil gerne sige tusind tak for, at jeg har måttet være her alle de år og modtaget så godt i den her by. Så jeg er nok ikke i tvivl om, hvor jeg skal være resten af mine dage. Men jeg synes, det er en utrolig dejlig sportsby. Alle går op i sport, og det skal I blive ved med. Også alle de unge, der sidder der. Bare bliv ved med at træne og træne, så vi kan blive ved med at vinde alt det her til byen. Tullinnguunneqarpoq 2015-imi neriunaatilik. 2015-imi neriunaatilik tassaavoq René Abelsen. René Abelsen 15-ileeqqammerpoq. Siorna håndboldimi årets holdinut toqqarneqarpoq. Unamminernilu kampspilleriusarluni. Ukioq kingulleq håndboldimi U16-ini ingerlanneqarnerani marloriarluni kampspillerinngorpoq. Talentholditut toqqakkanut ilaalluni. Talentholdini nunanut allanut unammisartuni kisiartaalluni Ilulissaniit toqqagaavoq. 2015-imi kajumissaaserneqartut ukuupput. Kajumissaaserneqartussat tassaapput I-69-ip angajoqqaavi. Tassa qaqeqqulaassagaluarpakka I-69-ip angajoqqaavi. Neriuppunga scene nakkassanngitsoq. Naa. I-69 U14 angajoqqaavi annertuumik sunngiffimminni suliniuteqarluarnermikkut meeqqat I-39 inersimasut trænerillu tallimat maaji qaammat Danmarkimut angalatinnikuuaat. Ilaaffigalugu International Fodboldturnering Aalborg City Cupi. Angalaneq akisuupilussuaq angajoqqaat sulilluarnermikkut piviusunngortinnikuuaat aningaasatigut katersuiniarsimanerat Kalaallit Nunaanni tusaamaneqaatigivaat pingaarnertut peqqutigalugu umiatsiaq motoritalik makitassatut unammissutiginikuugamikku. Katersuiniarnerminni aamma Kulturhusip paarliani weekendimi tamaasa qaammatit sisamat café, loppemarked, bankulu ingerlannikuuaat Ilulissani innuttaasut nuannarilluagaannik. Qaammatit tallimat atorlugit angalaneq akisuupilussuaq piviusunngortippaat Pisortanik Fondinillu taperneqanngikkaluarlutik angalaneq piviusunngortissimavaat. Sapiissuseq allanillu isumalluuteqannginneq I-69 angajoqqaavisa piumassuseqarnermikkut ersersilluarpaat. Qujanarujussuaq innersuussisimasunut. Aamma minnerunngitsumik qutsavigerusuppakka illoqarfitsinni Katersuiniarnitsinni tapersersuisorpassuit peqataasarsimasut aammalu minnerunngitsumik angajoqqaat ulluni taakkunani aalajaallutik meeqqamik angalanissaat anguniarlugu katersuiniaqataajuarsimasut piffissaq sivisup atorlugu. Illoqarfik Uummaarissoq ingerlatissagutsigu paasinikuuarput uagut timersortartuuteqartuusugut taamatut suliniaqatigiinnitsigut illoqarfipput nuannersumik ingerlatissinnaallugu. Taamaammat oqarusuppunga uniorpallaarunanngilaq tunniunneqartoq. Qujanaq. Tullinnguunneqarpoq peqatigiiffilerillammak. 2015-imi peqatigiiffilerillammak tassaavoq Michael Kleist. Michael Kleistip ukiorpaalunni siulittaasuusimavoq peqatigiiffilerinerup iluani kattuffilerinerullu iluani. Nunarsuaq angallavigisimavaa ilaatigut naapitaminut nittarsaassinerit suliarisarlugit assersuutigineqarsimapput Badminton Europe marloriarlunilu Badminton World Federationimiukarsimalluni kattuffik badminton Kalaallit Nunaat aqqutigalugu. Qujanarujak. JBF-qatikka aamma quttavigerusuppakka ukiorpassuarni suleqatigiissinnaagatta aamma taakkununnga una nersornaat tuttussaassooq. Qujanarujak. Sungiusaallammak tullinnguunneqarluni. 2015-imi sungiusallammattut toqqarneqartoq tassaavoq Ben Petersen aamma Nukappi Nathanielsen. Nulia taassua Nukappi sinnerlugu. Tunngavilersuutigineqarsimasut ilaatigut imaapput Ben Petersen utoqqatserpunga aamma Nukappi Nathanielsen I-69-imiit ukiut sungiusaasunngorput. Sungiusaasut kiisalu sungiusaasup ikiortaatut imminnut paasissutissanik tunioratillaqqissuupput. Ukiorpanni I-69-imi arnartaani sungiusaaneq ingerlataraat. Ilaatigullu pissartanngortitsinerit amerlasuut angusimallugit silami isikkamik arsaannermi kiisalu arsariaatsimi nutaajusumi tassalu illup iluani isikkamik arsaannermi unammiuaartaarnerni. 2015-imi ukiup iligiivi tullinnguuttut tassaapput I-69 U14 arsaattartut. Maanga aqqussagaluarpakka. Iligiit taakku ukioq manna assut ataqatigiilluarput. Timersoqatigiinnerup allaat avataatigut qimassanatik suli iligiittullusooq nuannisaaqatigiinnavittarput. Meeqqat ukioq manna angusarisimavaat kuulti marluk illup iluani isikkammik arsaannermi aammalu sølvit Qaasuitsup Cup unammiuaarnerni. Meeqqat 31 maajip qaammataa aamma Aalborg City Cupimut ilaapput Europami nunat arfineq-pingasut ilaaffigisaannut tassalu holdit 325 missaaniittunut. Ukiup timersullammaata toqqarneqannginnerani Timersoqatigiiffiit Kattuffianni siulittaasoq Nuka Kleemann ilaatigut ima oqaaseqarpoq. Ullumikkut pingaaruteqarluinnarpoq kikkut tamatta timersornerulernissaannik oqallinnermi illoqarfitsinni periarfissagissaarluarnissaq. Sooq? Kalaallit Nunaanni illoqarfiit pingaarnersaasut pingajuat taama kingoorsimatigissavut aamma aperisoqarsinnaavoq. Ullumikkut timersortartut ukioq kingulleq angusarissaarsimasut nersorniarpagut. Pingaaruteqarluinnarpoq suli aamma qaffasinnerusumik angusaqarniarluni ukioq manna ukiut kaajallallugu sungiusartarnissaq. Taamaattumik neriuppunga meeqqat inuusuttut inersimasut unammisartullu allat suli sungiusarnerunissamut imminut piumaffiginissaat Suli pitsaanermik 2016-imi angusaqarnissamik. Naggataatigut sungiusaasut, aqutsisut, minnerunngitsumillu angajoqqaat annertuumik qujaffigimagutsi timersornermik siuarsaaqataalluaritsi tamassi. Taamatullu timersornermik aningaasaliisartut minnerunngitsumillu aamma kommunerput immikkut qujaffigerusuppakka taamatut siuarsaaqataanitsinnut. Qujanaq, ukioq mannalu timersorluarisi tamassi. Ilulissarmiut pissangatigisaat tassalu ukiup timersullammaa kingulliunneqarpoq tassaavorlu. Tassa Ilulissani timersortartut kajumissaatisiarisartagaat ataqqinarnerpaaq. Takoreerpugut kikkut uani piukkunneqartut. Massakkut ammassivara takussuarput kina ukioq 2015-imi Ilulissani timersullammanngornersoq. Tassa timersortartut immaqa Vorherre-riat. Tassaasoq Bror Madsen. Pokalimik tunniussisuuvoq 2014-imi timersullammak arpattartoq Frederik Petersen. Tunngavilersuutigineqarsimasut ilaatigut imaapput: Bror Madsen sungiusarnini pimoorulluinnarlugu badmintonimi sungiusartarpoq. Saniatigut qimusserneq soqutigisaraara taamatuttaaq timersuutigalugu aamma unammeqataaffigisarlugu. Ukioq 2015 nunatsinni pissartanngorniunnermi unammeriaatsini singlemi, doublemi aamma miximi kuultinnappoq. Island Gamesimilu unammiuaarnermi kuultinneqataalluni. Broramik ilisarisimannittut ilaatigut eqqaavaa Bror sungiusarnermiluunniit ajugaarussuseqarluni pimoorussilluni sungiusartartoq. Bror Madsen, 2015-imi timersullammattut toqqarneqarneq pilluarit. Qujanaq. Malugaara tunniunneqaravit assut attortissusi qanoq ippa? Tassa qanuunerpa pikkunalaarami aamma suliaritinnikuugama. Tassa ukiorparujussuarni badmintoneri ingerlannikuuat, ukioq qassit ingerlannikuuakku? Anden klassimili. Qassini 7 år, taava massakkut 33, ukiut ikattalaat ikapput. Qanoq sungiusartigisaravit taama torragaasoraat? Tassani ajunngikkallarama sapinngisamik ullut tamangajaasa trænerniarsarisarpunga. Aamma oqaatigineqarpoq qimussernermik nuannarisaqartutit. Tassa nuannaraara aamma massakkut suliaritinnikuugama timersorsinnaanngilanga nalinginnaasumik. Taava sulilaarujukkami naluara takkuteqqissanersunga takussuara ingerlalluassaguma. Haluu Kuut, sinerissami Qaqortumi maanna aallartipparput. Joorut, illit suna sammissavigit? Ja, tassa Naalakkersuisut ukioq manna meeqqat ukioqissagaat suaarutigeqqammerpaat. Taannalu Qaqortumi tigulluarneqarpoq, taanna pillugu ilanngutassiaqarpunga. Illit? Uanga kalaallisut oqaatigut takisoorujussuupput, taakkulu allattarnerat aamma soorunami takisoorujussuugamik. Siunnersuuteqartoq naanerusumik allattalernissamik taanna takutitassiarissavara. Okay, pissanganaq. Isiginnaarluarisi. Ukioq manna nunatsinni meeqqat ukioqissagaat Naalakkersuisut aalajangerput. Tamanna Qaqortumi angajoqqaat meeqqerivimmilu sulisut tusarluarpaat. 12, 13-iliisussaq, taava 8, taava marluk, pingasiliisussaq. Sofia Rosa Jakobsenikkut pingasunik meeraqarput. Isima Torragivara, tapassassannarpoq, ullutsinni meeqqat pineqarnerulerneri aamma taanna assarilligalittuinnartoq nuannerpoq taamatut saqqummiussaqarnera. Taavali neritiginarluni ukioq una arlaatigut malunnartitsisarnerit, malunnartareeraluartut kisianni suli aamma malunnarnerutinneqarumaartut. Isumaqataajuaannarpunga meeqqat siunissarigutsigit uagut utoqqalilluta pisinnaajunnaaratta taakku pisussaammata. Taamaammat isumaqataavoq meeqqagut siunissagut. Ukiut 37 matuma siorna 1979-imi aamma meeqqat ukioqartinneqarput. Ukioqartitaaqqittussanngornerat Qaqortumi meeqqeriviit ilaanni Angajumi pisortamut tullersortaagallartup aamma nuannaarutigaa. Soorlu ila meeqqat kiisami eqqumaffigineqalersutut misinnarami. Eqqumaffigineqanngikkaluarami. Ila soorunami eqqumaffigineqaraluarpoq kisianni ukuninngaanniit naalakkersuisuninngaanniit ila taamatut aalajangernera tulluusimaarnarpoq. Qaannamut unammisartuupput, unammisartuuvunga ilaqutariilluta meeqqagut peqatigalugit. Meeqqat qitiutillugit aaqqissuisoqallattaassasoq neriuutigineqarpoq. Taasinnaavik taakku meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit saqqummilaartavaannalernikut. Aap, meeqqat pisinnaatitaaffii taakku saqqummiunneqartarnerat torraasorujuuvoq. Aamma isumaqarpunga sunniuteqartorujuusoq inuiaqatigiinni angajoqqaajusugut eqqummaariffiginerulerlugit taavalu meeqqat aamma pisinnaatitaaffitsik aamma eqqummaariffiginerulerlugit. Taava kisianni aamma illuatungaatigut aamma isaasalerlugu kritiskiulaartariaqarpugut meeqqat qaqugukkut killeqartittariaqarpagut sumut. Taakkua aamma assarissaarneqarnissaat taakkua taannartaatigut assarissaasaqarnissaa perusutsinnaassavara soorlu. Atsiitigisinnaavara ullutsinni meeqqat ilannguit meerannguillutik pujortartalertarput aqqusinermik takussaallutik, sikaritsit illuatungaatigut uagut taakkartarput ulorianartoruna pujortartalissanngilatit. Meeqqerivitsialak pimoorullugu ingerlanniarneqarpoq. Tassa taanna meeqqerivitsialak tunaartaa atorlugu meeqqerivit tamakkiisumik ingerlanniarsarilissavarput. Qajaq inuunitsinni ilaasorujuuvoq. Angerlarsimaffimmi aamma meeqqat suli annerusumik aallunniarneqarput. Sapinngisanngorpoq tamaat soorunami meeqqagut paariniartorujuuagut taavalu siunissaq eqqarsaatigalugit aamma siumut isigereertutut ingerlaveqarpugut soorlu oqallittaqaagut meeqqagullu pingaartitaqarpugut angerlarsimaffimmi ulluinnarni ikiuutitsapput, errivillutik, ineerartoq torersarlugu, errersillutik, nerereerinik punngutaasut nammineq iliumaarpaat skyllerlugu. Soorlu annikitsuaqqat siunissami isumalerujuit. Tamakku atugarisorujuuagut. Ingerlarsappugut angajoqqaatut taavalu meeqqagut pillugit aamma tapersersuinerput suli ingerlatiinnarusupparput. Suli aamma annerusumik meeqqagut pillugit sukataaruteqarusulluta. Aalajangernikuuvugut soorlu aasamut taanna oqaatigereerikka qajami unammisaratta. Taava aalajangernikuuvugut ukioq manna ilaqutariilluta ataatsimoorluta unammiaqatigiissalluta. Meeqqat uanga oqartarama aamma tassami meeqqat aamma tapersersorlugit qajartortalernikuuvunga. Taava tapersersoqatigiinnerput ingerlatiinnarusupparput. Joor ilanngutassiaq nuannivippoq. Taamaammat allarluinnarmut. Kalaallisut allattariaasitta naanerulernissaannik siunnersuuteqarusuttumut maanna isiginnaagassaqarpugut. Isiginnaarluarisi. Soorlu massakkut allattarpugut oqaatsit sivitsornerani sukkatsinneranilu. Allattaaseq soorlu oqaatsigut malillugu allattaaseq 70-ikkut 69-imiinngikkunik 70 aallartilaarnerani atulernikuuvoq. Soorlu assersuutigalugu una oqaaseq saqqummeqqissapput allakkutsigu. Taava Taanna imatut allattarparput massakkut saqqummeqqissapput. Taava uanga nassaarnikuuvunga soorlu imatut. Qanga allattaasitoqqami sivitsuutit, sivitsuutaasut sukkassutillu atortarnikuuagut. Taava una uanga siunnersuutigaarpara imatut allanneqarsinnaasoq. Saqqummeqqissapput. Kikkut 2, 4, 16, 18. Ukua naqinnera massakkut atortakkagut malillugu naqinnera 18-iupput. Taava uku uanga soorlu siunnersuutigerusuttara imatut atorneqarsinnaasutut isigisara. Taava naqinneri ikilipput tassani. 13-iinnanngorpoq 18-ininngaanniit. Allattaasut nutaanngortinneqarsinnaasoq uanga soorlu allanngortinneqarsinnaasoq aamma oqartoqarnikuuvoq ilaa. Saqqummiisoqarpat taava iluarineqarpat taava atorneqarsinnaasoq. Assersuutigalugu ataata imatut allattarparput. Ataata aamma soorlu anaana. Taava uanga siunnersuutigerusutara malikkutsigu imaassinnaavoq imatut allanneqarsinnaavoq ataata. Tassani naqinneri ikilipput. Aamma siunnersuuteqarusussimagaluarpoq soorlu q marlunngortikkutsigu. Q I-aanni. Soorlu taamatut nassaarniarlunga aamma taama allattuisimagaluarpunga. Marlukkaat I-aanninnilertarlugit soorlu matematikkimi I-aanni. Taava imaattoq una I-aanninnilissussagutsigit ilaa ajornakusuussagami. Taava allat ukua qanga sivitsuutit sukkassutit sivitsuutaasallu. Ilaa sukassutaasumik sivitsuutaasumik taasarpaat. Taava taakkua nassaarisimavakka soorlu. Taava kisianni uternata allattaasitoqqamut. Allaanerusunngorlugu. Allattaasitoq atuleratsigu. Taava soorlu qupperneri atuakkami amerlinikuupput naqitertakkani. Taava oqaatsit aamma tannerujussuanngorlutik. Taava immaqa aamma taamaalillutik atuakkeeratta immaqa quppernikkaanni immaqa allattuigutta. Taava quppernerpassuit atuunnaarlugit oqaatsit naalisinneqarsinnaagaluarput, immaqa qupperneri ikilisinneqarsinnaagaluarput. Tassa tamakkua pillugu tassa siunnersuutigerusutara taamaappoq.